Ulun ingin bercerita Bapak Ibu, zaman Bani Israel ada seorang pemuda yang disebut rojulun misik, laki-laki nang bebau minyak wangi. Inya ini kada perlu lagi mandi, kada perlu minyak harum, awaknya bau harum. Kayak apa ceritanya? Pemuda ini ternyata orangnya ahli ibadah, tiap hari beribadat, tiap hari beribadat kepada Allah. Tiba-tiba ada beisi tetangga yang jahil, tetangga yang kelakuannya malah lain. Tetangga ini ternyata Bapak Ibu bibinian. Tetangga ini adalah acil-acil. Acil, paham loh kok acil? Acil bang, lain nini, lain acil. Artinya masih memberi kepingin. Nah, tiba-tiba si bibinian ini kasahangan. Paham lah pian? Kasahangan ngerti gak? Suatu hari bibini ini libidonya naik, syahwatnya tinggi, tapi kada balaki kamana minta anuakan. Bibinian ini gatal, kamana minta garuakan. Nah kada ada namang garu. Akhirnya bibini ini melihat ada anak muda tetangganya baik, dihampirinya lah anak muda tadi. Tolongi pang aku. Kenapa cel? Tuna di kamarku tuh ada kerusakan. Tolongin, aku kada bisa nah ngaran aku bibini kada de pang kabisaan. Mun kau lalaki nyaman tenaga sedikit. Akhirnya lalaki ini menolong karena memang niatnya menolong. Kita tuh bila ada orang minta tolong ya sudah kita tolong. Karena kita ingat hadis Nabi, wallahu fi aunil abdi maka dal abdu fi auni akhi. Allah pasti menolong kita selama kita menolong saudara-saudara kita. Maka inya pun tulak bergegas menolong, masuk ke kamar. Nang mana acil nang dibaiki. Ternyata acil tadi masuk ke kamar, krek krek, dikuncinya lawang kamar. Cil, apa maksud? Jernang anom tadeh. Apa maksud cil? Namana nang rusak? Jar acil kadada nang rusak cuma hatiku. Saat ini aku tidak memerlukan apa-apa, yang kuinginkan cuma dirimu. Aja acil, tiba-tiba acil nah maculi baju, nah krek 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 krek, truk lurut bahabis, bulat bati lanjang. Acil tadi, anak muda tadi kayak apa ya? Melihat ini, cil, kenapa pian? Deh, acil. Ayo lagi nah, makasih nah, tomat barang. Kada nasa tomatnya atau lah kada tomat barang. Jadi jar lalaki tadi kada kau lari karena dikunci kamarnya. Malawan ngalih lo kumina bakalahian. Yusuf aja buka, Nabi Yusuf rabit baju di belakang tarik Julaiha. Nah Julaiha ulun bilang dengar lagu anu tah keingatan lawan muhanya. Aku setia, aku berjuang sampai mati. Ya lagunya tuh bila dakar gitu kayak ingatan Juleha tak. Gimana kau orangnya wahine? Kada apa? Ada suahju aku tatamu. Cuma tahu rumahnya pada di Tabasan di Amuntai situ tahu Orang dikuya. Pian hakon. Jadi lalaki ini lo kada kau melarikan diri. Kayak apa cara inya menghindari itu? Karena inya kuat menghani dirinya. Cel jernya. Adalah kamar mandi. Ada aja cel. Mapai kam ke kamar mandi. Ulun hendak bebersih diri supaya pian tambah semangat. Ulun ini kan lapah. Awak bepaloh, kada nyaman kan mun imbah mandi itu empuk-empuk awak. Rasanya empuk loh bila imbah mandi. Masuk ke kamar mandi. Apa nang digawi lalaki ini di kamar mandi? Ternyata inya mahajan behira.
mahajan kada hendak behira ya dihajan. Nah, sampai nak itu akhirnya mau keluar tahi boy. Tahi tadi diapai? Ditanainya di tangannya. Tahi tadi ditanainya ke tangannya, langsung dioleskannya ke badannya. Set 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 set. Nah, sudah awak hibakwan tahi keluarnya. Cel, kita main. Acil melihat tahi bungol aja Acil. Bulik ikam, diusir. Pemuda tadi diusir dari rumah Acil. Ketika diusir dari rumah Acil, pemuda ini mengucapkan alhamdulillah ya Rab, pian menyelamatkan ulun daripada perzinahan. Baya bule ke rumah mandi begusuk tahe tadi digusuki. Ternyata Bapak Ibu apa? Diuji oleh Allah, bau tahinya kada mau hilang. Tuhuk menyabun kada mau hilang. La haula wala quwata illa billah. Nangis pulangnya, ya Allah, tadi pian uji ulun dengan perempuan lulus, sekarang pian uji kenapa awak ulun bau tahi. Kayak apa ulun bergaul ya Allah. Nangis karena ketulusan hatinya dan perjuangannya menghindari maksiat itu tadi. Akhirnya Allah mengucapi malaikat, malaikatku itu lihat nah, aku sayang kepadanya. Ikam turun, ambil seember air dari sorga, turun ikam kamu ke bumi, mandii si pemuda itu tadi. Turunlah malaikat berbentuk manusia, mengetuk pintu rumahnya, lalu kemudian memandii lawan si lalaki tadi. Setelah dimandii dengan banyu sorga, lalaki tadi awaknya berbau harum sampai inya mati. Bau harum, lalu disebut rojulun misik, laki-laki nang awaknya bau minyak wangi. Pemuda tapi kawa menstabilkan dirinya. Kebanyakan anak muda labil, kada kawa stabil. Nah alhamdulillah hari ini anak muda kita stabil saat ini, alhamdulillah. Ya saat ini barang dulu ya masalah keluar urusan masing-masing. Ya lah, alhamdulillah toka itu ta, alhamdulillah. Ya ta masuk ulun juga kan, anak muda juga tah. Nah dinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarna bittaqwa wa nahana 'an ittiba'in nafsi wal hawa. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu rabbul 'arsy istawa. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين نالوا المرتبة العليا والمنزلة القصوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para ulama, para tuan-tuan guru, para asatidah, yang terhormat para pejabat pemerintah, bil khusus hadir di tengah-tengah kita Sekretaris Dinas Pemuda dan Olahraga Provinsi Kalimantan Selatan, juga yang kita hormati para tokoh-tokoh, bil khusus hadir ayahanda kita Ketua Badan Pengelola Masjid Raya Sabilul Muhtadin, serta yang ulun hormati Ketua Forum Komunikasi Angkatan Muda Provinsi Kalimantan Selatan beserta seluruh anggota, dan yang ulun banggakan pian-pian yang terhimpun dari BKPRMI, wabil khusus hari ini hadir alhamdulillah Kota Madia Banjarmasin.
Hadirin hadirat sekalian yang ulun muliakan, yang ulun hormati, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Perkumpulan hari ini menjadi penyebab Allah menghapuskan semua dosa-dosa kita. Perkumpulan hari ini menjadi penyebab Allah mempercepat terkabulnya hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah serta dengan berkat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, di tempat yang mulia ini ulun alhamdulillah bisa berkumpul dengan pian-pian yang menjadi orang mulia. Kenapa ulun katakan pian-pian ini orang mulia? Satu, karena pian-pian di sini termasuk orang yang terhimpun dalam BKPRMI. Tentu tugas pian-pian barataan adalah malajari kakanakan mengaji Quran. Jelas itu Nabi menyebut dalam hadis, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah. Sebaik-baik kalian di antara umatku ini, kata Nabi, ialah orang yang mau belajar Al-Qur'an dan mau mengajar Al-Qur'an. Di sini kita masih belajar Al-Qur'an dan alhamdulillah kita bisa mengajarkan Al-Qur'an. Maka dari itu ulun bersyukur terkumpul lawan bubuhan pian. Buhan pian ini orang yang mulia dari kalangan umat Nabi Muhammad. Ulun bertawassul, ya Allah, barakat ulun terkumpul lawan orang-orang ahli Quran ini, mudahan pian mengabulkan lakas-lakas hajat ulun ya Allah. Sarah ulun hajat napa kah? Hajat masing-masing privasi dong. Ini pian ini orang-orang mulia, masya Allah. Kada barataan orang kawa mengajarkan Quran itu kada barataan orang. Tapi pian dipilih bisa jadi pengajar Al-Quran. Bersyukurlah pian karena dipilih Allah jadi pengajar Al-Quran. Pian termasuk orang yang sangat dimuliakan di kalangan umat Nabi Muhammad. Alhamdulillah, amun Allah tole memilih kita mengajar Quran, ini jalannya diulahkan Tuhan sudah. Oh alhamdulillah, mulai belajar lancar bahasa sambat, mulai lagi halus fasih bahasa sambat, akhirnya ganal-ganalnya jadi orang nang kawa mengajarkan Quran karena ada kemampuan. Alhamdulillah, ulun bahari mengajar Quran juga, mulai di rumah sampai ke TPA juga Bapak Ibu. Ulun pun tergabung dalam BKPRMI Kabupaten Tabalong. Kami oleh pemerintah Kabupaten Tabalong diberikan Honda, lain sepeda motor. Honda itu maksudnya honor daerah, sebagai apresiasi daripada pemerintah kepada guru-guru pendidikan Al-Quran ini. Diapresiasi oleh pemerintah, rasanya mun kada khilaf zaman ulun 600.000 sebulan, maambilnya setengah tahun sekali. Jadi 3.600.000 ya lah. Jadi bila setengah tahun ini rame maantri di bank Kalsel, disuruh maulah rekening. Bahari ulun 4 juga. Lalu ulun nih wah ini kada sawat lagi maajar. Sadar diri ya ulun, karena di perjanjian bila melanggar aturan itu kada boleh. Karena ulun kada maajar lagi, ulun mau undurakan diri. Ulun unjuk lawan yang lain, nah ikam haja menyusupi situ. Ikam haja berbuat, ikam pula ambil gajinya, aku kada lagi. Nah kayak itu kisahnya. Jadi bahari 4 juga maajar. Mulai maajar kakanak halus sampai maajar orang tua. Ulun pernah bisi murid mengaji Quran itu umurnya parak 50. Kada bisa ngaji. Ulun lajari mulai abata sajaha sampai bisa baca Quran. Bahanu ulun mamai, wih apalagi mamai orang tua, tampula awak jadi guru. Jadi ulun mamai salah ini ulun, ini nambujur. Itu ulun mamai sidin, akhirnya sidin bisa baca Quran Bapak Ibu. Alhamdulillah, tak apalagi nang kakanakan to, alhamdulillah dilajari bujur kayak itu nah. Pengalaman macam-macam Bapak Ibu. Mungkin pian ulun tak betakon pian, nah kira-kira
pian maajar Quran itu pernahlah dicucuk anak murid di tangan pakai tutunjuk ngaji? Ada yang pernah? Pernah dicucuk anak murid sampai luka pian? Wah, perasaan luka. Kok bawa-bawa perasaan sih Din? Pandai merasa sih Din rupanya. Amun ulun dicucuk anak murid di sini nah, di tangan ulun di beluang. Di sini sekali karena cucuk. Anak orang sugih tapi macal. Kayak apakah abahnya maulah kada bismillah sakok. Nah, dicucuk aja sini nah. Untung kada kena mata. Tuh pengalaman ulun maajar pernah. Jadi inya ada mau mengaji lawan guru nang lain kan ulun bang. Tapi mungkin namanya nyarek muar bener. Ya, suah sekali ulun sangit, ulun kancangi, ulun mamai. Apa ada nangis juga ada tahuan aku lagi jagongannya. Dikira aku kada bisa sarik kah? Rana-rana yang kayak ini mau sangit juga. Sudah sampai ke puncaknya ada sangit kan itu. Tuh suah buai pengalaman ulun tuh. Nah mungkin buhan pian kada pernah li. Adalah bo nang pernah dicucuk anak murid di tangan. Kada suah. Kalau ada angkat tangan. Yang pernah dilukai oleh anak murid. Boleh angkat tangan? Ada bo. Bujur bo. Bujuran. Bujuran. Dicucuk di mana? Berdarah pian. Berdarah. Bujuran. Ini gesan bo ubat nah. Oh. Tunjukkan. Ambil transfer situ. Transfer aja. Oper. Ada lagi kah nang tunjuknya karena ano. Timbul pahami mangkat. Iya kayak Masya Allah. Ibu di sini jasidin beluang jahan. Kesana karpintol jalah. Nah itu pengalaman Bapak Ibu. Jadi alhamdulillah kita bersyukur kita ini dipilih Allah kawa ma'ajarakan Al-Quran. Semangat Bapak Ibu, semangat pian. Walaupun kita tidak berharap macam-macam. Kalau kita mengharap gaji, apalah artinya gaji? Mana cukup untuk kehidupan kita? Mengharap gaji dari kita ma'ajar itu kada cukup. Tapi yang kita harap di balik kita ma'ajar itu Allah senang melihat gawian kita. Bahkan Rasulullah sudah mencap kepada kita termasuk umat yang terbaik. Makanya ayo semangat guru-guru TPA, jangan koler-koleran ma'ajar. Semangat terus. Aku nih hendak melihat umat Nabi Muhammad banyak bisa membaca Al-Quran. Dan itu buah daripada jasanya pian kalau pian bisa mencetak mereka yang bisa baca Quran. Masya Allah benar itu. Dan itu jadi amal jariyah pian Bapak Ibu, yang termasuk dalam sabda Nabi, idza mata banu adama in qata'a amaluh illa min salas. Nabi menyebut sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salih yad'ulah, pian masuk nomor 2. Aw ilmin yuntafa'u bih, ilmu nang dapat manfaatnya pian di situ. Barakat pian ma'ajari, kaina pian wafat, pian meninggal dunia, pahala itu tetap mengalir terus karena makin banyak orang yang bisa baca Quran. Tahukah Bapak Ibu, di antara orang yang paling banyak dapat pahala Al-Quran itu siapa? Di antaranya dari kalangan manusia nih, Sayyiduna Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Setiap orang membaca Quran, Abu Bakar dan Umar dapat transfer pahala. Kenapa dikatakan seperti itu? Ide pertama kali membukukan Al-Quran itu Abu Bakar dan Umar. Zaman Nabi Muhammad Al-Quran belum ada bukunya. Al-Quran itu cuma dihafal di dada-dada para sahabat. Tapi sahabat ini makin hari banyak wafat. Kalau hafalan cuma di individual orang tersebut, berarti mun orangnya mati, hafalannya hilang juga. Maka Abu Bakar memikirkan ini, amunnya sahabat nih matian, kayak nanang hafalnya kada ada lagi kayak apa?
Jadi jar Abu Bakar musyawarah lan Umar kayak pamar pendapat ikam, amunnya kita suruh sahabat nang lain menulis akur je Umar, maka ditulislah diantaranya Zaid bin Sabit, itu tukang tulis Al-Quran, dibukukan Al-Quran. Cuma zaman Abu Bakar itu Al-Quran belum disusun, masih acak-acakan. Nang mulai besusun mulai Al-Fatihah sampai An-Nas itu zaman Sayyidina Utsman, besusun Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa sampai An-Nas zaman Sayyidina Utsman. Itu pun masih ada kekurangan. Apa kekurangannya? Hurufnya tidak bertitik, tidak berbaris. Jadi orang bahar itu wajib talaki mengaji Quran. Talaki itu apa artinya, Bu? Balaki lah. Talaki itu artinya berhadapan. Entah itu guru nang membacakan kepada anak murid, atau anak murid membaca tapi disimak oleh guru. Kada kawa kada bahari, sebab betitik kada bebaris kada, mana ba mana tak mana sa sama pada jukung berataan. Akhirnya mahajatakan wajib berhadapan. Tapi setelah kemudian Islam itu berkembang, ada ulama yang mulai menitiki dan membarisi Al-Quran supaya nyaman dibaca. Apalagi wayah ini nyaman bener, bahkan orang kada baguru kawam baca Quran. Lawan siapa yang baguru? Syekh Abdurrahman Sudes. Karena Syekh Abdurrahman Sudesnya tabuat dalam pulpen. Yalah, pulpennya digatukakan ke Quran, bebunyi mairingi Abdurrahman Sudes. Jadi jurang takoni orang siapa gurumu? Abdurrahman Sudes ya. Wah jurang, haratnya kau leh jurang. Sakalinya Quran nang digital apa bepulpen nginto. Tapi saran ulun apa? Bila kita hendak belajar Quran, kada mengalahkan juga bujur-bujur berhadapan wan paguruan. Jadi kita kawa melihat muntung guru tuh nah membaca huruf kayak apa, makharijul huruf supaya bujur kayak apa, itu guru kawa mencontohakan. Kayak huruf dot misalnya, jar Nabi apa, ana afsahu man nataqa bid-dot, aku orang yang paling fasih membaca huruf dot. Itu kita biasanya kalau di apa pelatihan tuh apa rajan panataran guru-guru TK itu kan didatangkan ahli-ahli nih bobohan kori-kori. Guru-guru TK ini ada yang dicek satu persatu bacaannya, dicek. Di Kabupaten Tabalong pernah Bapak Ibu, ini kenapa diadakan pengecekan ulang kepada guru-guru TPA? Karena banyak guru-guru TPA ini nang masih kada fasih. Dan itu sampai habarnya kepada ketua. Akhirnya ketua seleksi per kecamatan di Kabupaten Tabalong. Jadi disuruh satu persatu ustadz dan ustadzah ini maju untuk mencek bacaan masing-masing. Banyak nang tapaluh liir. Banyak karena membujuri makharijul huruf. Anak murid itu kan mau empati guru. Kalau guru kencing berdiri, ya anak murid kencing buka. Buka anak murid. Pasti anak muridnya kada bujur, mun gurunya kada bujur. Akhirnya dibujurakan bacaan. Banyak pian nang tapaluh liir tak. Makanya julun aja apa, mulai alif, mulai hamzah itu sampai ke huruf iya itu kada nang samanya. Bila ada kita tak baca sama tuh berarti ilat kita tak silaho. Perlu diurut. A kita baca a, ba, ta, ta, ja, ha, kha, da, la, ro, ro. Kadada kalau ra, ada ka ra. Adalah guru-guru tika ra, ro. Mau tarqiq, mau tafkhim, mau tipis, mau tebal, ada penempatannya masing-masing. Alhamdulillahi rabb, alhamdulillahi rabbil alamin. Rob, tafkhim, tebal. Kadada orang baca alhamdulillahi rabbil umay hirap. Asa ngalih didengar nyaman lah mun kada paseh lapah lo kok.
sira siratal ladzi sira ni sira jasiden han asa kada nyaman lo dengar makanya bujuri bagematan kha da za ra za sa sya so tuh kada munyong kalau muntong ya ada nang so aja munyong kayak orang ndak berciuman so tuh kada kaito so tuh muntong kada munyong kayak biasa so kan kayak itu do ni ada nama anda kesini leh ilat ada nama anda kesini do paseh kita baca do tatap kada paseh nang paling tahu kuncinya do itu cuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kayak itu sampai ya tuh kada ada nang samanya tuh ada di Quran tuh nah tulisannya apa dzalika jazaa'ul zalimin ayo mun kada paseh baca itu bisa jim sealaman jalika jazaa'ul jalimin jasiden nya kada paseh nah ya makanya kita yang ini saat ini profesi kita jadi guru-guru TK mana-mana kita bacaan asa kurang sip masih ayo datangi na ahlinya ayo datangi nih kasabilal sini kah datangi takone pak ketua lawan siapa kami menyator bacaan atau kita datangi Ustadz Bugdadi kah minta cekakan atau datangi Pahme nah lah jarinya malawak Pahme nah itu tak paling penting benar Fatihah tuh dibujuri nah ini satu jadi dalam pertemuan ini ulun bersyukur benar tak kumpulan lawan bubuhan pian pasan ulun pertama karena yang hadir nih mayoritas dari BKPRMI maka semuanya ulun berikan pasan ayo semangat malajari kakanakan mangaji jangan koler-koleran ini pesan pertama Alhamdulillah hari ini yang mengadakan acara disebut angkatan muda kada angkatan tuha ini angkatan muda apa sih artinya pemuda pemuda itu bisa disebut pemuda kalau umurnya di bawah 40 umurnya di bawah 40 lepas daripada masa kekanak-kanakan masuk sudah kepada masa di mana inya balik sampai kepada 40 itu disebut pemuda nah makanya nang disuruh Nabi dalam hadis tuh kada orang tuha lo kok kawin adalah dalam sabda Nabi ya ma'syarasy syabab janabi wahai para pemuda arti pemuda itu apa ke bawah pada 40 itu nang disuruh Nabi benar kawin manis tata'tum minkumul ba'ata falyatazawwaj janabi siapa di antara kalian wahai pemuda nang mampu kawa dah kekiraan kawin janabi ini anak muda dan disuruh nih nang tuha bari teh lo nang muda na iyanya karena Nabi itu paham bujur dengan kondisi anak muda karena anak muda ini labil istilahnya kalau ke bawah 40 itu pikirannya nih masih ada labil bercampur stabil jadi belum bisa stabil bujur tuh belum bisa nah orang tuh bisa jadi stabil mendekati 100% itu umurnya 40 tahun makanya Nabi Muhammad dilantik jadi Rasul umur 40 itu umur yang ideal yang stabil tidak terlalu kekanak-kanakan kada jua ketuhaan sadang nah itu umur 40 tapi kalau ke bawah itu masih labil nah kayak ulun nih ulun ini labil masih karena ulun ini pemuda kan berarti karena ulun pemuda disuruh Nabi kawin dong ya masyarakat syabab ya Nabi tadi lah nah masuk kada Pahme marinyot kada iya kan umur ulun hanya 32 bujur kada beduste 23 April 1992
Tuh ulun lahir 32 kada. Nah, belum 40. Ini masa-masa labil. Jadi mun pian ada melihat kelakuan ulun pina aneh-aneh itu jangan bingung. Ulun masih kakanak. Kalau pian melihat ulun bakal likir kena main kalikir, main galang gatah atau melihat ulun badum, jangan mau kakanak masih. Nah, cuma kakanak masih singot. Artinya mun dibiniakan hakon aja tah. Dinta tah bahasanya. Begaya aja bulah mau bener nah. Maaur pikiran bener ya supaya hidup tuh banyak kuriheng. Tersenyumlah. Tersenyumlah seakan-akan dunia bukan tempat masalah. Padahal masalah banyak cuma tetap tak kuriheng. Bahkan mitos menyebutkan, entah mitos apa fakta, bujur kayak orang nang tatawa nyaring to jer beban hidupnya berat benar. Bujur lah kira-kira. Ini mitos apa fakta wallahu alam. Ada buai orang nang bila tertawa tuh menggelegarnya tertawa nyaring. Sekalinya beban hidupnya tuh luar biasa berat. Nah, jadi pian bila melihat orang mengalangkang tertawa jangan dianggap bahagia. Bisa jadi banyak masalah yang ia sandang tapi ia tetap tersenyum menghadapinya. Oh iya, kiu kiu. Bawa kureheng aja, badai pasti berlalu. Badai itu jangan disasah. Mentaho pada badai jangan dikejar. Cukup mengejar badai itu lagu aja. Ya lah seorang jangan. Ingatlah lagu mengejar badai. Paham ya, ingatlah. Mengejar badai ingat enggak? Mau ada ingat lagi kah? Kayak apa lah lagunya lah. Hana ingat lagi nah. Kayak apa lagu mengejar badai yo. Ya Allah. Lainnya ada lagu nang biniannya, lain nang amun nang pasti berlalu pesta pasti berakhir terus mah irama gitu. Ada nang mengejar badai itu apa ya? Kada ingat lagi nah. Ayo kada usah gin mikir akan tuh bungulan bian. Ada jadi hasil juga. Jadi ngarannya pemuda ini masih labil loh, belum stabil. Hari ini angkatan muda menunjukkan salah satu bentuk kestabilan pemikiran mereka, sehingga mereka mengkonsep sebuah acara yang diberi judul Pemuda Bersolawat. Nah, ini namanya pemudanya memikirkan hal-hal yang positif. Berarti pemuda ini Masya Allah bagus benar. Kita doakan ke depannya mudah-mudahan angkatan muda kita tambah maju lagi, pemikirannya tambah hebat lagi, tambah positif lagi. Insya Allah kita diadakan gabungan pemuda bersolawat. Jar pakatua tadi orang tua bersolawat, kakanakan bersolawat bersama kayaknya. Cuma hari ini bukti bahwa pemuda ini bisa menunjukkan salah satu bentuk yang positif. Kita mengenal anak muda tuh biasanya negatif loh, banyak gawiannya negatif. Jarumah iramagin ada apa? Darah muda, darahnya para remaja yang selalu merasa gagah, tak pernah mau mengalah. Masa muda, masa yang berapi-api. Ada trompetnya. Yang maunya menang sendiri, walau salah tak peduli. Darah muda. Itulah darah muda Jarumai Rama. Anak muda ini gawiannya hendak menang, hendak bakancangan, walau salah kada peduli. Itu kan kebanyakan anak muda. Tapi alhamdulillah hari ini anak mudanya bersolawat, anak mudanya memuji Nabi Muhammad SAW. Alhamdulillah. Salah satu dari 7 yang dinaungi oleh Allah ketika hari di mana semua orang tidak mendapat kenaungan. Yang dapat kenaungan itu 7 kelompok. Salah satu di antara 7 yang disebut oleh baginda Nabi, syabun nasya'a fi ta'atillah. Seorang pemuda yang tumbuhnya, anak muda yang hidupnya mengabdikan diri kepada Allah.
Kalau pian melihat orang tua beribadah itu wajar. Yalah, orang tua beribadah wajar kada? Wajar karena sadar pacang mati. Kita nih pacang mati kada? Pian mati kada kena? Mati kada? Ulun mati kada? Semuanya mati kada? Orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, kan mati lo keberadaan. Siapakah matian ha beradaan? Di mana ka bapajal tatap tuntiinya. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Dimanapun jatuhan ikam bediam tatap tuntiinya, sekalipun berlindung di benteng yang paling kokoh tatap mati itu datang. Entah pian bedahulu mati ulun bedudi atau ulun bedudi pian bedahulu, intinya dah akon mati. Tapi tatap mati beritaan kita nih. Orang tua beribadat wajar, tapi bila pian melihat anak muda nang beribadat itu luar biasa. Orang tua beribadat biasa, tapi anak muda nang beribadat luar biasa. Karena di tengah-tengah nafsunya sedang bergejolak, di tengah-tengah godaan semakin banyak, di tengah-tengah dirinya yang belum stabil untuk mengatur hawa nafsunya, inya kawa ternyata beribadat. Maka itu acung jempol daripada Nabi Muhammad, sampai disebutkan termasuk 7 golongan yang dinaungi di hari kiamat, pemuda yang taat kepada Allah. Ulun ingin bercerita Bapak Ibu, zaman Bani Israel ada seorang pemuda yang disebut rajulun misik, laki-laki nang bebau minyak wangi. Inya ini kada perlu lagi mandi, kada perlu minyak harum, awaknya bau harum. Kayak apa ceritanya? Pemuda ini ternyata orangnya ahli ibadah, tiap hari beribadat kepada Allah. Tiba-tiba ada baisi tetangga yang jahil, tetangga yang kelakuannya malah lain. Tetangga ini ternyata Bapak Ibu bibinian. Tetangga ini adalah acil-acil. Acil, paham loh kok acil? Acil bang, lain nini lain. Acil artinya masih memberi kepingin. Nah, tiba-tiba si bibinian ini kasahangan. Paham lah pian? Kasahangan ngerti gak? Suatu hari bibini ini libidonya naik, syahwatnya tinggi, tapi kada balaki kamana minta anuakan. Bibinian ini gatal, kamana minta garuakan. Nah, kada ada namang garu. Akhirnya bibini ini melihat ada anak muda tetangganya baik, dihampirinya lah anak muda tadi. Tolongi pang aku, kenapa cel? Tuna di kamarku tuh ada karusakan, tolongin aku kada bisa nah ngaran aku bibini kada de pang kabisaan. Mun kau lalaki nyaman tenaga sedikit. Akhirnya lalaki ini menolong karena memang niatnya menolong. Kita tuh bila ada orang minta tolong ya sudah kita tolong, karena kita ingat hadis Nabi, wallahu fi aunil abdi maka dal abdu fi auni akhi. Allah pasti menolong kita selama kita menolong saudara-saudara kita. Maka inya pun tulak bergegas menolong, masuk ke kamar. Nang mana acil nang dibaiki. Ternyata acil tadi masuk ke kamar, krek krek dikuncinya lawang kamar. Cil, apa maksud jernang anom tadi? Apa maksud cil? Namana nang rusak? Jar acil kadada nang rusak cuma hatiku. Saat ini aku tidak memerlukan apa-apa, yang kuinginkan cuma dirimu. Aja acil, tiba-tiba acil nah maculi baju, nah krek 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 krek, truk lurut bahabis, bulat beti lanjang. Acil tadi, anak muda tadi kayak apa ya? Melihat ini, cil, kenapa pian? Deh, acil.
ayo lagi nah, kasih nah, tumat barang. Kada nasa tumatnya atau lah kada, tumat barang. Jadi jar lalaki tadi kada kau lari lo, kada kau lari karena dikunci kamarnya. Malawan ngalih lo kumina bakalahian. Yusuf aja buka, Nabi Yusuf rabit baju di belakang tarik Julaiha. Nah Julaiha ulun bila dengar lagu nang lagu anu tuh keingatan lawan muhanya aku setia aku berjuang sampai mati. Jar lagunya tuh bila dengar gitu keingatan Julaiha tak. Mana kau orangnya wahine? Kada apa? Ada suahju aku tatamu. Cuma tahu rumahnya pada di Tabasan dia Muntai situ tahu Orang di Kuya. Pian hakon. Jadi lalaki ini lo kada kau melarikan diri. Kayak apa caranya menghindari itu? Karena inya kuat menghani dirinya. Cel jarnya adalah kamar mandi. Ada aja cel. Mapai kam ke kamar mandi. Ulun hendak bebersih diri supaya pian tambah semangat. Ulun ini kan lapah. Awak bepaloh, kada nyaman kan mun imbah mandi itu empuk-empuk awak. Rasanya empuk loh bila imbah mandi. Masuk ke kamar mandi. Apa nang digawi lalaki ini di kamar mandi? Ternyata inya mahajan behira. Mahajan, kada hendak behira ya dihajan. Sampai naga itu. Akhirnya mau keluar tahi, boy. Tahi tadi diapai? Ditanainya di tangannya. Tahi tadi ditanainya ke tangannya, langsung dioleskannya ke badannya. Set. Nah, sudah awak hibakwan tahi, keluarnya. Cel, kita main. Acil melihat tahi, bungol aja Acil. Bulik ikam, diusir. Pemuda tadi diusir dari rumah Acil. Ketika diusir dari rumah Acil, pemuda ini mengucapkan alhamdulillah ya Rab, pian menyelamatkan ulun daripada perzinahan. Baya bule ke rumah mandi begusuk tahe tadi digusuki. Ternyata bapak ibu apa? Diuji oleh Allah, bau tahinya kada mau hilang. Tuhuk menyabun kada mau hilang. La haula wala quwata illa billah. Nangis pulangnya ya Allah. Tadi pian uji ulun dengan perempuan. Lulus, sekarang pian uji kenapa awak ulun bau tahi. Kayak apa ulun bergaul ya Allah? Nangis. Karena ketulusan hatinya dan perjuangannya menghindari maksiat itu tadi, akhirnya Allah mengucapi malaikat, malaikatku, itu lihat nah, aku sayang kepadanya. Ikam turun, ambil seember air dari sorga, turun ikam kamu ke bumi, mandii si pemuda itu tadi. Turunlah malaikat berbentuk manusia, mengetuk pintu rumahnya, lalu kemudian memandii lawan si lalaki tadi. Setelah dimandii dengan banyu sorga, lalaki tadi awaknya berbau harum sampai inya mati. Bau harum, lalu disebut rojulun misik, laki-laki nang awaknya bau minyak wangi. Pemuda tapi kawa menstabilkan dirinya. Kebanyakan anak muda labil, kada kawa stabil. Nah alhamdulillah hari ini anak muda kita stabil saat ini, alhamdulillah. Ya saat ini barang dulu ya masalah keluar urusan masing-masing. Ya lah, alhamdulillah toh kayak itu tak, alhamdulillah. Ya termasuk ulun juga kan, anak muda juga tah. Nah dinta. Nah makanya anak muda ini sudah ada kemampuan. Ini nang penyakit paling banyak anak muda tuh satu, pekat nih lah penyakit masyarakat, judi. Mun bahari orang bajudi itu lapah ke padang tagah, padang sabet, betapa nyamuk pakai autan bawa baygon. Bahari orang hendak main judi, wah ini nyaman, judi online, tinggal di HP tek, habis rekening, kena duit napa kata sanda, habis mobil dijual, habis rumah kuitan tas sanda,
habis pahomaan kuitan tasanda. Ada yang paling parah, rumah mintuha sanda akannya gara-gara gila judi online. Ini penyakit untuk anak muda. Judi itu kalahnya bikin penasaran, menangnya bikin ketagihan. Bila kalah penasaran, pasang hal lagi, loko manang. Karena bila manang, pasang ha pulang, loko manang lagi. Kayak itu makanya jangan hendak umpat main judi biar, jangan coba-coba. Jangan coba-coba. Judi menjanjikan kekayaan. Itulah bohong jerma irama. Walaupun kau kaya, itu awal dari kemiskinan. Itu awal dari Tuan guru saku babini artis leh. Ya lah me. Saku bagus mun tuan guru babini artis. Jadi bila hendak napa-napa benyanyian aja lagi wan bini. Ya lah asa karindangan yang bini lawan guru nih lambat datang. Sekian lama jebiniannya aku menunggu. Kan rame nang kayak itu. Kena lakiannya menjawab ulun datang hayang aja lakiannya menjawab kena, tapi ulun kadedem bawa oleh-oleh apa. Jadi biniannya aku tidak minta oleh-oleh jar. Han ada taruh lagunya rame leh. Hilang lah pah awak anak itu. Sako akhir-akhir mun aku babini artis bagus lah me. Tapi artis ibu kota ya. Dah babal lalu mau bener. Begaya aja bulah, jangan dianggap gue. Nulan paham ini begaya ya, jangan dianggap, dengarlah telinga. Mungkin nama anggap. Ini demi menjaga kode etik jurnalistik tau lah. Jadi Mas Adi di lapas mikrofon dulu, membahayakan dunia persilatan. Mana kisahnya tadi me? Judi penyakit anak muda. Nang kedua penyakit anak muda nih bibinian nih penyakit anak muda. Lakian ini mudah tergoda dengan bibinian karena buhan pian tuh perhiasan dunia. Pokoknya bibinian itu diulah Tuhan seindah mungkin, sebagus mungkin, sehingga lakian tuh bila melihat ada ketertarikan. Lakian tuh mun melihat binian tertarik normal. Nang kada normal tuh melihat lakian cir. Itu kada normal lah laki itu. Ini melihat binian ini normal. Nah cuman masalahnya banyak di antara anak muda nang kada kawa maarit hawa nafsunya. Pas hendak wan bibinian timbul terjerumus dalam perzinahan. Itu nang kada kita inginkan. Makanya cepat-cepatlah kawin. Sayyidina Ali kawin umur 21, Rasulullah kawin umur 25. Nah anak muda lah kasih kawin. Mana-mana di sini lalakian nang belum kawin, mudahan lakas kawin. Nang sudah kawin, mudahan berani memberanikan diri. Wani kada kalau pina bener nanti belakang ini bujurah kelihatan pina lama, tapi bilanya mangancangi bian bibinian ini makhluk nang lama tapi kawa mangarasakan binian tak binian Allah. Wah ini kebanyakan binian bang, kebanyakan binian. Sadar kada bapak ibu alam ini kebanyakan binian, sadar kada bian? Buktinya acara hari ini nah banyak lakian banyak binian, banyak lakian banyak binian. Ciri hendak kiamat. Bujur
lakian makin hari makin banyak nang mati, binian makin hari makin banyak nang lahir. Matinya kada tapi ada, karena lakian ini stres lancak dimamai bini. Salah satu faktor penyebab handapnya umur lalakian itu stres, karena bisi bini pamamayan, bisi bini pemuntungan, itu menyebabkan lakian handap umur. Lakiannya cepat mati, binian baanakan taros nang keluar jenis kelaminnya binian hapulang. Menang mamamai ini jarang handap umur panjang-panjang, binian panjang-panjangnya bamamai juga bian. Ya itu bang, akhirnya alam ini banyak dikuasai oleh bibinian. Ini mendekati kiamat. Nah makanya lalu lalakian ini banyak rusak, kebanyakan binian rusak lalakiannya, nang sedikit nih tempat rusak jadinya. Biniannya pun banyak juga na rusak. Kayak itu, nah makanya saran ulun nih, saran aja bang, sarik kayak saran. Karena kebanyakan binian lakiannya tadikit, tolong dipahami bu, tolong dipahami. Lalakian yang sedikit nih, mun dibagi seikong aja kada cukup. Jadi biarkanlah satu laki-laki 4 wanita yang memilikinya. Kayak apa bo? Akor kah bo? Oh, kayak apa Pak Kiai nek kada akor ya? Ya Allah, ibu-ibu, nasib aja bang. Inggi, pon apa aja tadi? Pon, tatak sebelah. Apanya nanti tatak? Burungnya. Ada beburung lagi abahnya. Han waninya anak manatak. Orang buai dipikirakan bilang ngarannya jadi laki pian itu titipan Tuhan. Hari ini dititipkan kepada pian, besok-besok bisa dititipkan kepada wanita lain. Harusnya ibu harus sadar diri dong. Ini dunia sudah dekat kiamat bu. Kapan lagi anda berbagi? Oh, waninya bicara mah kayak ini aku ingin betohok menyandang atau begaya aja bu, daripada menghibur diri ya, daripada jangan dianggaplah. Nah, ini alhamdulillah, jadi hari ini kita melihat kepositifan yang ditampakkan oleh para pemuda kita. Alhamdulillah. Jadi pesan yang kedua untuk para pemuda semuanya, ayo semangat untuk menjadikan diri ini stabil dalam menyikapi berbagai macam permasalahan. Mapas kalah. Nah, jadi 2 pasan ini kan cukup Yang pertama pasan gasan pian sebagai guru-guru TK Al-Quran, semangat belajar mempelajari Al-Quran dan semangat mengajarkan Al-Quran kepada orang lain. Yang kedua pasan gasan anak muda, ayo jaga diri kita supaya stabil menyikapi permasalahan, jangan sampai ditunggangi oleh hawa nafsu. Itu aja nanti sampaikan, minta ridho, minta halal, minta maaf. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.